Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaallit Danmarkimi ilinniartut Namminersorlutik Oqartussat tapiissutinut piumasaqaataat sukangavallaarnerarlugit isornartorsiorpaat. Allannguisoqassappallu Inatsisartut iliuuseqartussaasut ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Kalaallit Danmarkimi ilinniartut Namminersorlutik Oqartussat tapiissuteqarnissamut piumasaqaataannut isornartorsiuinerat ilinniartitaanermut naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep maannakkut iliuuseqarfigisinnaannginnerarpai. Tassa allanngortitsisinnaasut tassaapput inatsisiliortut. Tassa naalakkersuisuninngaanniit Inatsisartut inatsisaat naapertorlugit suliat ingerlapparput. Taamaammat allannguisoqassappat inatsisikkut Inatsisartut suliarisussaassavaat. Inatsisartut suliarisimasaat naalakkersuisunut tunngavigalugit ingerlatsisussaavugut, allanngortinneqassappatalu tassaapput Inatsisartut inatsisiliornermikkut suliassaat. Danmarkimi kalaallinut ilinniartunut atuagarsinissamut ukiumullu ataasiaq nunatsinnut angalanissamik Namminersorlutik Oqartussanit immikkut tapiissuteqarfigineqartarput. 18-ileereeraanni immikkut tapiissutinik pissarsiniaraanni nunatta avataani sivisunerpaamik ukiut pingasut najugaqarsimanissaq Avalaap isornartorsiorpaa. Avalaap siulersuisuini siulittaasoq Naja Theresia Høeghip oqarnera naapertorlugu ilinniartut immikkut tapiissuteqarnermut itigartitaagaangamik kingunerluuteqartarpoq. Aqqaluaq B. Egedep suliassaq Inatsisartuniinneraraluaraa ilinniartitaanermulli ataatsimiititaliami siulittaasup Najaaraq Møllerip suliassaq naalakkersuisuniinnerarpaa. Siullertut oqaatigerusuppara uggoralugu naalakkersuisup akisussaanerpaalluni Inatsisartunut una apeqqut miloriutiinnarmagu. Tassami narluinnarpallaartoq. Suliassamik tigusassani uagutsinnut Inatsisartuni miloriuppaa. Pisussaaffeqaraluarpoq equngassutsinik takusimatilluni siuttutut pissuseqassalluni. Ilinniartitaanermut naalakkersuisup ukiuni tulliuttuni qulikkaani aaqqissuusseqqinnerit qanoq ingerlanneqarnissaannut oqaloqatigiinnerit neriulluarnartoqartippai. Danmarkimili ilinniartunut tigussaasumik neriorsuiumanngilaq. Tassa inatsisiliortut sinnerlugit uanga neriulluarsaarisinnaanngilanga naalakkersuisut sinnerlugit. Taamaammat inatsisiliortut inatsisinik kisimik allannguisinnaammata neriorsuisinnaanngilanga uanga. Peqqinnissaqarfimmut ajornartorsiortumut danskit aningaasaannut inatsisaat aqqutigalugu 2025-miit 2028-mut 140 millionit koruuninik aningaasaliilluni ikiorsiinissaq danskit naalakkersuisat siunnersuutigaat. Aningaasat atorfissaqartinneqaqisut peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain oqarpoq. Danskit naalakkersuisuisa nunatsinni peqqinnissaqarfimmut ukiunut tulliuttunut sisamanut 140 millioner koruuninik aningaasaliniarnera peqqissutsimut naalakkersuisup Agathe Fontainip tigulluarpaa. Qujanartorujussuupput soorunami peqqinnissaqarfimmi aningaasanik amerlanerusunik pisariaqartitsisuaannaratta. Atorfinitsitsiniarnerup ajornartorsiutaasarnera utoqqaat amerliartortut innuttaasullu ataasiakkaat pisariaqartitsinerat peqqinnissaqarfimmut ilungersunartorsiortitsivoq. Taamaammat aningaasat atorfissaqartinneqassaqisut Agathe Fontain oqarpoq. Aningaasat suna tamarmi atorniakkagut soorunami isumatusaarluta aammalu tulleriutaarinerit sukangasui tunngavigalugit ingerlattaratsigit, taamaakkami annertunerusunik aningaasanik periarfissaqartitaanerput taanna soorunami iluaqutaassaaq. Danskit naalakkersuisuisa 2025-miit 2028-mut peqqinnissaqarfimmut 140 millionit koruuninik aningaasaliinissamik siunnersuutaa ukiaru Folketingimi ukiunut tulliuttunut aningaasartuutissatut siunnersuutit oqaluuserineqalerpata akuersissutigineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Kalaallit peqqinnissaqarfiat ilungersunartorsiorluinnarpoq, ukiunilu tulliuttuni tunngaviusumik allannguutit misissorneqartussaallutik. Taamaammat danskit naalakkersuisuniit aningaasatigut ikiorsiissuteqarusuppugut. Danskit tungaaniit peqqinnissamut aningaasaliissutit Kalaallit Peqqinnissaqarfiata assersuutigalugu kræftertunut uummalluttunullu danskit napparsimaviinut peqqissartikkiartortunut aningaasartuutigisartagaannut atorneqarsinnaasut takorloorparput. Nunatsinniit Rigshospitalimut suliaritikkiartortartut amerliartormata tamanna peqqissutsimut naalakkersuisup isumaqatigisinnaanerarpaa. Eqaannerusumik ingerlatsisinnaagaangatta aningaasatigut periarfissagissaarneruneq, taamaalilluta taassuma kingunerisarpaa innuttaasut ataasiakkaarlutik aamma passunneqarneranut eqaannerusumik, immaqa sukkanerusumik passunneqarnissaminut periarfissaqartitaalernera. Peqqinnissaqarfimmut immikkut ittumik 2028-p tungaanut 74,4 million koruuninik aningaasaliinissaq nunatsinni naalakkersuisut aamma aningaasanut inatsisissamut siunnersuutigeqqammerpaat. Naalagaaffiit Peqatigiit nunatsinni Danmarkimilu innarluutilinnut susassaqarfinnik naliliinera tallimanngormat siuliani aallartippoq. Ataatsimiinnermilu nunatsinni inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii erseqqarinngitsut nalilerneqarpoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariiqarnermullu naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep iliuusissatut pilersaarut nutaaq siornali pilersaarummut assingusoq tallimanngormat nassiuppaa. Iliuusissatullu pilersaarut nutaaq erseqqarinngitsoq nalornerpalaartumillu nipeqartoq Naalagaaffiit Peqatigiinniit nalilerneqarpoq. Atuareerlugu taamaammat oqarput amigartoqartoq, ersarinngitsoq qanoq suliaq anguneqarniarnersoq. Taamaammat aamma oqarsinnaavugut nunani misissuisartoq isumaqataasoq. Taamaallunilu aamma naalakkersuisut taavalu aamma Qallunaat Nunaanni aamma regeringi suleqatigiinnerusariaqartut anguniagaq angorusullugu. Tamannalu inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiivini siulittaasup Qivioq Løvstrømip nunanit tamalaaniit nalileeqataasoqarnera qujamasuutigaa. Nalileeqataasummi nunatsinni innarluutillit pisinnaatitaaffii suli erseqqarinnerusumik ukkatarineqarnerusariaqartut oqarpoq. Qujamasunnaqaaq nalunagu nunat tamalaaninngaanniit isumaqataasoqartoq. Ila suliat suli ersarinnerusumik imaattoq. Taavalu paasinarnerusumik aalajangiisoqartariaqartoq suliaq qanoq ingerlanissaneranut. Inuillu innarluutillit nunatsinniiginnarnissaat inuttullu pisinnaatitaaffiisa innarlerneqannginnissaat Qivioq Løvstrømip neriuutigaa. Innarluutilinnullu ilaqutaasut qanoq atugaqarnerminnik paasissutissanik siammarteriuarnerisigut nunatsinni innarluutillit pisinnaatitaaffii suli iliuuseqarfigineqarnerusariaqartut Qivioq Løvstrømip oqaatigaa. Nalunngilara paasissutissat tamakkua allatut pisinnaanavianngikkaluarigut uagut. Taavalu taakkua tunngavigalugu oqarsinnaasugut nunatsinni innarluutillit pisinnaatitaaffii innarlerneqarput. Nunatsinni inuit innarluutillit pisinnaatitaaffitsigut qanoq atugaqarnersut KNR-imiit sapaatip akunnera una sammivarput. Ukulu ilaqutariit Kleinschmidtikkut Helena Kleinschmidtip innarluutaata suussusersinissaanut iluamik ikiorserneqarsinnaajumallutik iliuuseqarput. Tamatumali angunissaa imaannaanngissimasoq Helenap arnaa oqarpoq. Helena Kleinschmidt Upernavimmi angajoqqaamini peroriartorpoq. Ikorfartorneqarnissaminik meeraallunili pisariaqartitsingaatsiartarpoq. Helena Kleinschmidtilu 16-inik ukioqarluni inuusuttoqatiminit allaanerulluni angajoqqaaminut oqaatigisalerpaa. Taava tassani ikiortissarsiulerpugut kommunimut, napparsimavimmut, saaffigisagut tamarmik matoqqasupilussuullutik. Helena Kleinschmidt napparsimmavimmit tarnip nakorsaanut innersuunneqarpoq. Ilaqutariit Kleinschmidtikkut ukiuni pingasuni utaqqereerlutik sapileramik nammineerlutik ikiortissarsioreernermi kingorna aatsaat panitsik ersinngitsumik innarluuteqartoq paasivaat. Danmarkimi nassaarpugut nakorsamik tarnip pissusiinik immikkut ilisimasalluni, taava Taanna ikiorsiullugu paasivarput autismeqartoq. Helene Kleinschmidt kingornunneqarsinnaasumik atypisk autismeqarpoq. Nunatsinnilu ikiorserneqangaarsinnaanatik paasilertorpaat. Taamaammat Helene Kleinschmidt Danmarkimi SDU-mi, tassa inuusuttunut immikkut pisariaqartitsisunut ilinniarfimmi, ukiut pingasut matuma siorna ilinniartunngorpoq. Assut arriikkaluamik kisianni siuariaateqartupilussuuvoq ukiut pingasut tassaniinnermini allaat ataatsimoorfinni ataatsimooqataasinnaalerluni. Helene Kleinschmidtillu Danmarkimi ilinniarnera ilaqutariinnut oqilisaataallunilu iluaqutaagaluaqisoq aningaasartuuteqarfiunerungaatsiarpoq. Aleqa Kleinschmidtimmi panini ukiumut marloriarluni feriassagaangat ingiallortaaffigisarpaa. Uangaluunniit ingiallortitut aasarakku oqqullugulu ukiut taakku pingasut ingerlaneranni ukiut marloriarlugit. Tassami. Annerpaamik ukiut marloriarlugit. Dagpengeinnguarnilluunniit tunineqartanngilanga, sulinnut annaasaqaatigisarpara. Innarluutilinnik kiffartuussineq naammaginannginnerarlugu Kalaallit Nunaanni innarluutilinnik suliniuteqartunit aamma inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit sivitsortumik sakkortuumik isornartorsiuisoqarpoq. Issittumi aallartitatut atorfiup inuttalernissaa piffissami sivitsortumi aaqqiagiinngissutaasoq naalagaaffeqatigiinni siuttut sapaatip akunnera una ataatsimeeqatigiinneranni ilaatigut eqqartorneqarpoq. Issittumi aallartitamik toqqaanissami Kalaallit Nunaata oqaasissaqarnerunissaa aamma Danmarkimit kissaatigineqartoq ministeriunerup tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaa. Vi har et ønske om, at Grønland kommer til at spille en Kalaallit Nunaat toqqaannarnerusumik ilisariuminartumillu inissisimanissaa kissaatigaarput. Issittumi aallartitamik atorfinitsitsinissamut tunngatillugu suli oqaluuserisassaqarput. Står sammen. Grønland har haft en særlig ønske om, at ambassadøren skal komme fra Grønland. Aallartitaq Kalaallit Nunaaneersuunissaa Kalaallit Nunaanniit kissaataavoq. Tamannalu aaqqiagiinngissuteqarfiginikuuarput. Periarfissanilli ammaasoqaqqajaasoq isumaqarpunga, kisianni suli eqqartugassaqarpoq. Issittumi aallartitatut atorfinitsinneqartussap nunatsinniit aallaaveqarnissaanik Kalaallit Nunaanniit kissaatigineqarnera ministeriunermit taperserneqarpoq. Det ønske vil vi gerne imødekomme. Kissaatigineqartoq akuersaarparput. Issittumi aallartitap pingaarnertut suliassaqarfigimmagu Issittoq naalagaaffeqatigiinni nunat tamaasa sullittussaavai. Aallaavigisassaali tassaasariaqarput inuiaqatigiit kalaallit, taamatullu Kalaallit Nunaat. Issittumi aallartitaq pillugu isumaqatiginninniarnerit Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep isumalluarfigai. Men jeg synes, at fra forår i år er vi et Kalaallit Nunaanni kissaaterput ukiup siulianut sanilliullugu qanilligipput isumaqarpunga. Nannut qaammatini kingullerni takussaangaatsiarput Ittoqqortoormiinilu piniartup nannuttassiissutit amerlineqarnissaat kissaatigaa. Tamannalu Kalaallit Nunaanni aalisartut piniartullu kattuffianni siulittaasup Nikkulaat Jeremiassenip taperserpaa. Nannut nunatsinni ukioq manna takussaangaatsiarput. Tamanna aarlerinartoqartoq KNAPK-mi siulittaasoq Nikkulaat Jeremiassen isumaqarpoq. Soorlu oqaatigereeriga, ila nanoq nammineq qaasuttuugami piniartoq ulorianartoq pikkorissorujussuaq. Uumasunik illersuiniaqatigiit taamatut aaqqissuussiuassappata ajornartorsiut taanna minnerulernavianngilaq. Nannut kitaani alutorineqaraluaqisut Ittoqqortoormiini nannut illuaraqarfinnukartarnerat illoqarfimmullu qanillattortarnerat ajornartorsiutaavoq. Aage Hammeken Danielsenillu nannut qanillattortut amerliartuinnartillugit pisassiissutit amerlineqartariaqarsorai. Nannut amerliartuinnartussaagamik taamatut pisassiissutit taamaattuaannartussaappata ukiorpassuit. Tassa amerliartuinnarpoq. Ataatsimoorsimasuugutta tassani. Pisassiissutinillu amerliliinissaq KNAPK-mi siulittaasup Nikolaj Jeremiassenip taperserpaa. Tassa taanna qangali taamatut oqarsinnaagatta sorsuutigilernikuuarput. Sualummik isorliunerusut eqqarsaatigalugit minnerunngitsumillu aamma savaateqarfiit. Taamaalilluni ajornartorsiut unguinermi allamut nuinnarneqartartoq taamatut peerneqassappat takunnittut pisaqartarnissaa taanna pingaarutileriarujussuuvoq. Nannullu inoqarfinnut akulikitsumik tikiuttalernerit aaqqiissuteqarfigineqartariaqartoq Aage Hammeken Danielsen isumaqarpoq. Uanga eqqarsaatigisarpara nannut ittoqarfimmut tikittut. Taamaappoq unaavoq tassa ittoqarfimmut tikittut tassa allatut ajornartumik toqunneqarnissaa eqqarsaatigisarpara. Nannumik siumuinermi qanoq periuseqartarnissaq pillugu oqartussat siunnersuutaat nittartakkatsinni KNAGL-imi paasisaqarfiginerusinnaavat. Sammisamiiginnassaagut. Nannut nunatsinni inoqarfinnut pisarnerminngarnit qaninngornerulerneri tusarsaanerulertut takornariartariunnaarparput. Tamannalu sungiutiinnartariaqaripput nutaanillu ileqquliussisariaqartugut biologi aamma Pinngortitaleriffimmi Miluumasunut Timmissanullu Immikkoortortaqarfiani pisortaasoq Fernando Ugarte oqarpoq. Nannummi ima nalinginnaaleraluttuinnartigaat ukioq manna illoqarfinni arlalinni soorlu Qaqortumi, Ittoqqortoormiuni, Kulusummi Paamiuni, Qoornumi nannunik takusoqarsimalluni. Tamanna Kujataani aasaq manna pisarnermininngarnit sikorsuaqarneranik pissuteqartoq kiisalu nannunik tikiuttoqarneranut naleqqussarnissaq pisariaqartoq Fernando Ugarte oqarpoq. Isbjørn, som vi har i Sydvestgrønland. Nannut Kujataata kippasissuaniit sikorsuaqarneranni Kujataanut ingerlaartarput, ilaat Kujataaniiginnartarput ilaallu avannamut sinersorlutik ingerlaartarput. Aasaq mannalu pisarnerminngarnit sikorsuaqarneroqaaq. Nannunik tikiuttoqakulanera inoqatinut attaveqatigiittarfinnut uitsataavoq. Nannunimmi siumuisimasut siumuinerminni immiussatik siammartertarpaat, nannullu soorlu pujooriviit karsiusallu sioqqanik immikkat eqqaanni narajortut immiussat ilaanni takuneqarsinnaapput. Ja, de er jo farlige. De er en rovdyr. De spiser sæl, som er stor, og de er Nannut ulorianartuupput, kiisortuugamik mianernartorujussuupput, taamaattumillu mianersoqqissaarluni pissusilersorfigisariaqarlutik. Inunnulli saassussisartuunngillat, aamma inuit nerisassatut nalinginnaasutut isigisarinngilaat. Nannulli qimaatikkuminartuupput eqqortumik sakkuuteqaraanni. Ulorianarnerit taakkuupput marlunniit sisamat missaannik ukioqartut, taakkuupput anaanaminnit qimaguteqqammersut, taamaattorli suli piniarnermik ilikkarluarsimanngitsut. Perlilernertilli ilutigalugu ulorianarsinnaasut. Nunani nanoqarfiusuni allani tikiuttoqakulanerusaqaaq assersuutigalugu Ruslandimi, Alaskami, Canadami, Norgemilu taakkua inuisa nannunik tikiuffigineqakulasarnertik sungiusimavaat. Ajunaalernermi seqqortaasisartarput nannumillu siumueratarnissaminnut sillimaneq ileqquliunnikuullugu. Det er mest om Nannunik tikiuttoqartarneranut naleqqussarnissaq pisariaqarpoq. Ukiut kingulliit 50-it qiviaraanni nannunik ullutsinnitulli tikiuttoqakulatigisoqartarsimanngilaq, tamannalu aamma takussutissaavoq ukioq manna nunatta sineriaani illoqarfinnut nunaqarfinnullu nannunik pisarnerminngarnik takussaanerulermata. Meeqqat inuusuttullu annaasaqarsimatillutik aliasuutillit inersimasunik ikorfartorneqarnissaannik atuakkiat marluk ilaatigut siunnersuutinik imaqartut palasimit atuakkiarineqartut sisamanngormat saqqummiunneqarput. Uku atuakkat marluk inuttut anniaatitta oqaloqatigiissutiginissaannut iluaqutissatut saqqummersinneqarput. Den ene er en arbejdsmappe. Atuakkap aappaani suliassartaqarpoq, soorlu aliasuutillit ikorfartoqatigiiffiini aamma ilaqutariinni atuarfinnilu toqut pillugu meeqqat eqqartueqatiginerini atorneqarsinnaalluni. Om forskellige situationer. Aviaja Roman Hansen Nuummi palasiuvoq 2006-imiit 2011 tungaanut. aliasuutillit ikorfartoqatigiiffiini oqaloqatigiittarnerminni atortussaqartarnikuunnginnertik aallaavigalugu atuakkiornissi isumassarsiaraa. Og så er der en novellesamling. Atuakkap aappaani oqaluttualiat assigiinngitsunik qulingiluanik pisimasunik imaqarpoq. Soorlu qimmimik annaasaqarneq, ikinngut Danmarkimut nunanulluunniit allanut nuunnerani, kisianni aamma alianartumik ilaquttamik annaasaqartumik oqaluttuanik imaqarluni. Aviaajap meeqqat oqaloqatigisarnerini paasisani aallaavigalugit atuakkiorpoq. Fordi mange gange, når du tager noget materiale fra Danmark og prøver bare at oversætte det. Oqaloqatiginninnissamut atortussat Danmarkimeersut nutsiinnarneqarnikut atoraanni kalaallit meerartaanut tulluunneq ajorput. Kalaallimmi meerartaat danskinit Europamiuniillu allaanerulluinnarput. Inuunermi aqqusaagassat toqullu ammasumik eqqartortarnissaa atuakkiortup pingaartilluinnarpaa. Fordi det er vigtigt, at vi får snakket det igennem. Toqu annaasaqarnerluunniit eqqartunngikkukkit suli ajornartorsiulernerussaatit, immaqa ilinniarnerit naammassinngitsoorsinnaavat, allatulluunniit anniaatit nammineerlutit suliarinngikkukkit. Toqunissarput arlaatigut annilaangatigisarsimassavarput, tamattali toqusussaagatta atuakkiortup ammanerusumik eqqartuunerunissarput pisariaqarsoraa. Ja, det er det også. Det er det faktisk, fordi Toqu inuunitsinniippoq tamatta nalunngilarput ullut arlaanni toqusussaalluta. Ilaannimi inoqatitta oqaloqatiginerani oqartarput toqussaguma oqarfigisarpakka naamik toqusussaavugut, tamattami ullut arlaanni toqusussaavugut. Taamaattumik ammasumik oqaloqatigiissutigisariaqarparput. Aviaja Roman Hansenip annaasaqarneq pillugu atuakkiani sisamanngormat unnukkut nipilersornertalimmik aliikkusersuinertalimmik katersugaasivik Nuutoqqami saqqummersippai. Arferit soorlu qipoqqat aalisartut bungkarniinut naatittarnerat aserorterisarnerallu pinaveersaartinniarlugu takornarianik angallassisartut Nuuk Water Taxi A/S aamma KNAPK suleqatigiilerput. Takornarianimmi angallassisartut KNAPK-mi ilaasortanut ima ittunik, tassalu whale pingersinik 50-inik tunissuteqarpoq. Nuuk Water Taxi A/S upernaap ingerlanerani imaani maligaasat atorlugit arfernik tatamisitsissutinik 50-inik KNAPK-mut ilaasortanut tunissuteqarpoq. Arfernut tatamisitsissutit bungkarninut ikkunneqartarput aammalu imaani maligaasat atorlugit arferit kisimik tusaasinnaasaannik nassiussuisarlutik. Taakkulu bungkarniniit tatamisinneqartarput arferit kisimik tusaasinnaasaat maligaasat atorlugit. KNAPK aamma Nuuk Water Taxi A/S tusagassiuutinut nalunaarumminni taama allapput. Arfernut tatamisaarutit 50-it KNAPK-p immikkoortortaqarfiinut Sisimiuniit Paamiunut ilanngullugu siaruarterneqarput. Aalisartunut bungkarnit atorlugit saarullinniartartunut tunniunneqarlutik. Naja P. nunarput sinnerlugu Pan Arctic Visionimi peqataasussanngorpoq. Ukioq manna nipilersornermik unammisitsinissaq Nuummi oktobarimi pissaaq, nunanillu assigiinngitsunit aqqanilinnit peqataaffigineqassalluni. Naja P.-p EP-lia kingulleq Naasunnguusunga siorna Koda Awardertoqarmat nersornaaserneqarpoq. Naja P.-lu Pan Arctic Visionimi nunarput sinnerlugu erinarsortussatut toqqarneqartoq kulturikkut illorsuarmit Katuamit nalunaarutigineqarpoq. Nuannaarutigalugu nalunaarutigisinnaavavut Naja P. Kalaallit Nunarput sinnerlugu Pan Arctic Visionimi erinarsussammat. Kalaaleq erinarsortartoq pikkorissorsuaq erinniortorlu Naja P. inuusutsigaluni immikkut nipilersornerup silarsuaani maluginiarneqarluarneqareerpoq Katuamit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Pan Arctic Vision tassaavoq Issittumi nipilersornermik unammisitsineq Eurovisionimut assingusoq. Norgemi Vadsømi siorna aaqqissuunneqaqqaarpoq. Kalaallillu nipilersortartut nuiameersut issittormiorpalaarnerpaatut taamani ajugaapput. Nunarpullu ukioq manna aaqqissuussisuusussatut aamma ajugaavoq. Taamaammat Pan Arctic Visionip aappassaanik aaqqissuunneqarnera Katuami oktoberip qiteqqunnerani ingerlanneqassaaq. Ukioq manna unamminermi nunanit assigiinngitsunit 11-nit peqataasoqassaaq, tassaasunit Alaska, Yukon, Nunavut, Kalaallit Nunaat, Island, Savalimmiut, Norgep avannaa, Sverigep avannaa, Sápmi, Finlandip avannaa, Ruslandillu Issittortaa. Pan Arctic Visionimik aaqqissuussineq toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput, imaluunniit Qanoruumi aallakaatereerikkagut isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.